Pasu-pasu na goda
molo masalah ni Roma asape Roma ho saya Roma asini Tuhatai Roma ho Amin. Maka dengan kata ibu kata nagadi ujahan ni pardongan saribeon ni hak Kristen terumumi madi kamuna na dua Herman Manurung dokot email Dina si Oping ipakulini Tuhan taruh kita marhide sada Musa 2 ayat 20 di bagian ini dari konon di bawah do amanah do inana madongani coba jadi sada sibuk di bagian ini dari konon di bawah do amanah do inana madongani coba jadi sada sibuk nasi di hati Indonesia dok. Sebab itu seorang laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya dan bersatu dengan istrinya sehingga keduanya menjadi satu daging. Ido sahatlah kurian itu hata sadihari do adong lembaga pernikahan mengatakan sabuto bahwa lembaga pernikahan sakap pardongan saribeon sudah ada sejak masa Adam dan Hawa. Jaradang produk nijolma pardongan saribeon. Pernikahan bukanlah inisiatif manusia, tetapi adalah inisiatif Allah sebagai pencipta. Di topa dewata si Adam, jalan di topa dewata si Hawa, ditiki mundo si Adam. Tanpa sepengetahuan Adam, Allah berinisiatif untuk menciptakan Hawa sebagai pendamping yang sepadan bagi dia. Ditiki mundo si Adam, dan tidak pernah Adam memintakan ciptakanlah bagi Tuhan wanita yang sepadan bagiku. Tetapi ini adalah murni dari Allah. Jiwa ini benar pardongan saribeon. Alasian dewatawi bukan pemikiran manusia, tetapi ini adalah inisiatif Allah 100%. Di bawah ini danang secara kebetulan pardongan saribeon di hak Kristen. Allah dorong kampung kami malah seluruh ngun namion tutaramu mati anak Tuhan Yesus Kristus makanya kami.
pardongan sa Pio ni Kristo. Dung ito pa diwata jo mai pilo ibaraha dang tinggal sa sada bawai itu. Ubahin man ibana sada bubu pangrupi di ibana bahan aku. Aku ini pilo Tuhan Yesus ganun na paulapon na yunina yang soalan ni nama mainan na palaku posado pangalaku do nang nama buat nasirani atau nabilalun di bawah dan jadi sirani Jones soalnya do hidup di bawah bawai amo ke bawah kawulungi hamuma di hutang nabi son Kristus nama kawulungi hujai dalam nama Maria Divina Mokoksa nang nuru kamu lupa tasida ikon maroha kamu madongan nasida sangat baik kamu nasida songodongan panian dihamunduan nasora sudah dungi sonodo hidup kata di bawah maka buru-buru biru yang kakak buang bawa nabi songon pangulina itu kami ai bawa itu uni parti utama songon Kristus uni dia ikobotor forman tongan mardongan sama doa kami na uni tobi parang ini buru-buru imana harga dijoloni di batado dijoloni jolo atau songon harga nama parangi perkatan di batamamu sumulukon para sinirohau dohot habasau dohot hasereto niroha makamu masih pamuning yang makamu dohot masih asia-asian seluruh riting niroha mulut rimas panunggayo dohot panisahyoni dauma siat kamu alai digijang di saluhut nai masih hawlo makamu ailo rahu ni nasun tinggal dungi dami nasihat dewata imam mengajar di bagasan rohamuna jalan satu hut nabi naimuna mahide hata malam papahinan tokong mai mahide goa di Tuhan Yesus asa ibana mengajar rohamuna doh ulawuna atau dunga dibikir hamu hata di dewata taringo turuh ni para jemaat salibiyoni nama luku makau main jumur diho alih panguli si Herman menurut orang doho maka doho dijolo di dewata nau bot saluduk doho dijolo yang kadongan namun dison nadi pangilo hamdo si Imeldina si Hopimon nami riri mon gabedongamu saripe orang doho maka nolongi ibadah siang nasa roham dohot mangulaun siang nasa hukum marparangi uparangi nabadia rapat dohot imana naolo dohot mengaju-aju dohot kadaleuna unsurat murang parangina jalan serupa paula umum manang dari kolong ibana pai manisirang hamati akan sebut mohon naung sadar orang menurut sautnai dogma pun nawalu kumakamu dohot dihuali nam si Imeldina si Hobi niririt ni si Herman manulungon bahan dongan asli nawalu dohot maka jomjong dijolo di dewata nam boto sambut dohot dijolo di dongan nam punison nadi pangilo rohamdo si Herman manulungon gabi sinutumu olo dohot maka ulung ibadah siang nasa roham dohot marpangala nagure maradohu ibana dohot marparangelo parangela gadia kabua kara kristeko dalam sebuah madi ngoloko manang dari kolong ibana paima disirang kamatia kama sobot molo nang sadar orang melalui saluran nai dogma pun. Di sini ada sepasang cincin sebagai bukti.
tong masih leonan tangan siamu mamu babu ahot ni pada munah. Nakosun di bata doamu nama puan hatana tuhamu. Pakite guar ni di bata ama anak sokot di porbadia doa mandok. Na pinadomu ni di bata dan jadi kirangon di jorma. Pasu jala diramoti Tuhan Dewata mahamu bisodaku Tuhan Dewata ma bohina Tuhamu jala asi marwahana midahamu didopakon Tuhan Dewata ma bohina Tuhamu jala dipasaur homma damena tutotimuna. Amin. Di sini ada kenang-kenangan dari gereja HKBP Simpangling bahwa jemaat HKBP Simpangling juga mendoakan pernikahan saudara berdua. Kiranya saudara berdua menjadi keluarga yang menjadi teladan bagi sekeliling. Di sini atas nama Pak Halado HKBP Simpangling dan Ruas HKBP Simpangling memberikan tanda kenang-kenangan sebuah altar dan mengingatkan kepada saudara berdua, jangan pernah melewatkan satu hari pun tanpa membaca Alkitab. Are Tuhan sai pinuji baguan, arasa sude na holongi rohan, arian na morngin peso marna hola, tung sa hiramoti hodo sa sude, buralo goro pehuda na saleleng di molukon oro ale Tuhan tio pokusai toton sayuna matari korsai dongani mawon asabi usudena nasana hubolusi sayu